Ingki chodet. Ini si cholep non abang atharve ta lep tanglo atharve. Oh, nangtum laso channel kimi lang te subscribe tha. Ut mai. To, tangte pini arve choche aphrang lang jun nanglang ho kali. Kali. Nah. Alang pong banong ma, en ida lo. Hi, hello, welcome back to my YouTube channel again. Arun Kresing Nar. Hello, kami fans tame kardom pajirlo, kardom to Karbi Anglong. Pini a-video abang ke nelitum tharve kechodamji pu mane atharve dokpik an mane. Lasi bangso a-video kadokave tame nanglangdunnon lapen labang. Lasi nanglitum jongsi laso channel jongsi akimi lang mate subscribe non, laso a-video jongsi langmesen mate like non, pen nangli nihang mate nangli jirpi jirpo aphan share pinoi, tangte pader nai lo, a-video le pangcheng phit lonang dei. Non abang ke tharve kechodam nai aphan dambomlo. Yo lapu. Jirpo atum pen. Nangmen son lo? Hi. Nangmen son lo? Rosong Rongpi. Nang pen? Sangri Rongpi. Oh, non itum tharve chodamji aphan si dambomlo. Inglong an. To tangte nanglangbomlo. Tai. Tharve akemen mane dokpikpik ave lasi chodampo. Tharve lik alo non lang long an kecham dampo pulo. Oi, dei. Tharve. Dei, dei. Champo no. Oke. Lang dei, aphi pen lang nang dei. Tam kemen sai tele yo mane. Dokpikpik yo mane. Yo. Ang kecham doklo yo. Yo, pura ekdom chumit pian yo to. Oh, nangtum laso channel kimi lang te subscribe tha. Nonsi akimi lang laso a-channel lasi kadokave seme chinghon nang lapen ches. Oh, damlo inglong nang kalu lak pian lo. Lasi laso video kecheng pen jutan nangdun no dei. Don atum, non ke kelepji adim aphan lo kachuri dam, lo thaksi kelepji pu lasi lo theklongledetlo non ta. Konat tong lo long pone. To tangte. Lamang dei. Lo ta bi buko, nalo long buko. Oh, lake koi, oi, lo lake. Ya, lo theklong chilo. Ta tangte bag pen lang nang dei lo. Anta chok buko. Oh. Ha? Ta choklo. Ini guys, yo non abang ke. Lo kiri kiri theklonglo. Pari jo lo ta chore lo. Par ke tharve kelep cholo. Si don mar itum. Nalano dei, labangso video kecheng keng kejutan he. To. Tangte pangcheng pheno dei, kelep asin la. Non abang ke. Kechoji adim anta, place anta, sob rilaplo. Par kechoji ke dak yo. Hala hala, along thak. Oh. Ate best pic po ingsam dop set. Yo. Par ke daklo cholepo. Cholo, kalo, tharve ke do ma kalo. Lake ha. Kalo, kalo. Aya, kemen sai delo. To. Tangte lep phinang dei. Anpar non ke tharve kelep longlo. Kechopo angdeng lo mane. Dei. Kelep longlo. Oi, hai, bra. Hai. Oh, dok-oi ma laso tharve. Oh. Nang ke ante? Dok-oi tharve ke. Chopikpik nangji dei. Oh. Na. To tangte, nang ta. Dei, dei, dei. Gorom pik ano, mane lak pik ano. To, to. Ining ke-oi yo, ini. Ingki chodet. Ini si cholep yo. Ses ke la bai ko lang no bo. Ini la ingki chodetlo ning oi pik ano te chuk. Sela. To tangte lo, do lang pot lake war chona. Nah. Tharve choche aphrang lang jun nanglang ho kali. Jun, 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 jun. Oh. Yo long chok. Pai alangpong ta dei yo. Alangpong banong ma, en ida lo. Ni alangpong bon jo, pini alap lo si. Cuma thang dei. Non abang atharve ta lep tanglo, atharve an ke-ong pen ingki cholap. Ingki cholap mat, ke-ong, an ke-ong pen mane kevar si ong munak lo mane. Kevar ong munak lo, par ke kechoni ke mane kompik lo. To tangte atharve lang tha dei. Yo. Lake, to tangte bag pen lang. Labang ke akemen lo. Labang ke akemen lo, lake ke lapu abang ke kevai, mane, la kevai pupe la, mane mening hang lo. Lapu ke ingti lo. Par non abang ke tharve kechopo dei. Tharve cho asin si nangpaklang pulo. To. Mane kevai si chopo aphrangpo. Kedok ke kalang lo. Chumepik ko. Dok ma. Dok o. Wah, kedok ha. Kelang me thorpi jina lang ta me dok pian. Non abang ke. Ake vai chuta lo non abang ke, kemen lo chupo, kemen, yu, kemen pi ma pe. Sorry. Pon. Ut, mai. To, tangte pini a video abang ke la-an pensi pajut kolo mane tharve ta chuta lo. Apar ke mo, ya, next video le chetong thunang. Tangte pini a video abang la-an pensi pajut ko po pulo. Nanglitum ta tharve chotha. Dok pian non kagor ma apor ke mane kemen choi mane ning samjet mane samjet po lake nang. Nanglitum jongsi labangso a channel jongsi akimi lang te subscribe non lapen subscribe lapen labangso a video jongsi langmesen pote like non lapen nangli ning hang pote, nangli jirpi jirpo aphan share phi noi, palang nang. Lasi to tangte mo next video chetong thunang de. Kardom Karbi Anglong. Dumi thakme. Tharve cho ingkrang ding lo ma. Ingkrang ding lo, best. Ya. Tik doi tharve dok pian.